specialty Lods. Hmm? Pinabukala na baka. With Lods. Isan kang kuha. Isan kang kuha bakang adi. Ship Lods Logro. Ship Logro. And Burgos. Lods. Okay kayo. Like and subscribe. Kayo. Kusina ni Alam ko sa Lods, kinig ko sa Lods. King Bite. Bite King. Kinig ko. Bite King. Bite King Lods. Prito na sa Lods na nila mga menu. Ay lima-lima. Ay may halo. Sito-sito. Porky. Grilled fish. Chicken fried, and shrimp and crabs. And Matador. Okay, Matador. It's Chef Logro.